Hello family members, aji bi narukhi kena moi ekta video ani ase. Etu supermarket, near supermarket Mon Town te, etu Asian Mobile Sale and Service, etu mobile aro accessories aro speaker aro TV, etu khan sob ase. Etu Christmas season te December 1 para loi kena Christmas nathaka tak etu offer ekta thakibo. 1000 para loi kena 4999 tak kun para etu purchase kuribo, etu khan ke earpiece toh free dibo. Aro 5000 para 9999 tak kun para lobo, etu neck Bluetooth earpiece etu free dibo. Aro 10,000 para above, 14,999, etu major te kun para kinibo, etu laga dukan bhitor te ki saman hoile bi etu kun para kinibo, etu khan ke earbuds etu free dibo. Eneka etu opor te loa khan ke aro offer bishi thakibo aro. Etu karne yate ami khan laga Jisu Krista laga janam din laga moi bi huru muru ekta hoile bi koi kena offer eneka di ase. So, kun manu sai kena ase, sob ke etu koi dibi, aro kinibole para tak ahibi koi kena etu koi di ase. Ami khan Christian khan business kore, Christian khan ki hoile bi eneka dunia te kam kore. To Christian khan ami khan tak bi etu Jisu Krista laga janam din laga etu offer toh dibo naparibo naki koina. Etu huru muru dukan ase, bishi dangor dukan bi nohoi, hoile bi eneka ekta offer karne etu koa ase. Bishi thaki kena koa bi nohoi, bishi eneka saman kote nadi eneka laga bi nohoi, hoile bi olop Isor laga naam te koi kena etu offer toh etu koi di ase. Etu ase, location tu etu ase. Etu ase. Board te likha ase Asian Mobile Sale and Service.